Шупашкарти Садовый микрорайонта вӗри шыв пама чарнӑшӑн Ленин районӗн прокуратури тӗрӗслев пуҫланӑ. Хваттер хуҫисенчен пухнӑ 49 миллион тенке газпа тивӗҫтерекенсене тӳлеменшӗн СОР пӗрлешӳ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫуртсене пӑхса тӑракан икӗ компани ертӳҫине ҫынсене тӗрӗс мар хыпарланӑшӑн явап тыттарӗҫ. Тунти кун каҫхине Садовый микрорайонта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗри шыв чарса лартас пирки пӗлтерӳсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакна котельнӑйсенче юсав пынипе сӑлтавланӑ. Тепӗр сехетренех крансенче сивӗ шыв ҫеҫ юхма пуҫланӑ. Микрорайонта ҫирӗме яхӑн котельнӑй. Ҫынсем вӗри шыва чарса лартнин сӑлтавӗ юсавпа ҫыхӑнманнине ӑнланса илнӗ. Пирӗн ҫакӑн пек информаци илме тӗл пулчӗ. СУО компани газ пама тӳлеменшӗн котельнӑйсене сӳнтерсе хунӑ. Ҫавӑнпа та вара пӗтӗм микрорайон пӗрремӗш июньчченех шывсӑр пулать. Манӑн сӑмахпа манӑн икӗ ача. Ман кӗҫӗннине кӗҫӗнни виҫӗ уйӑхра. Ӑна кашни кун ҫӑвӑнтармалла. Чейникпе шыв ӑшӑтса мана питӗ йывӑр. Ман пек ҫемьесем кунта пӗтӗм микрорайонӗпех. Котельнӑйсем СУОР пӗрлешӗвӗн пурлӑхӗ шутланаҫҫӗ. Ҫуртсене вара пӗрремӗш тата садовник компанисем пӑхса тӑраҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн ҫынсенчен пуҫтарнӑ укҫа-тенке котельнӑйсен хуҫине вӑхӑтра ҫитернӗ тесе шантараҫҫӗ управляющи компани ертӳҫисем. Ҫавӑнпа вӗсем «Газпромӑн» Шупашкарти пӗрлешӗвӗ хваттерсене вӗри шывсӑр хӑварнӑ тӗлӗшпе прокуратурӑна ҫитнӗ. Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекенсен хӑйсен тӗрӗслӗх. Ҫынсенчен чылайӑшӗ коммуналлӑ ресурсшӑн тӳлени иккӗлентермест вӗсене. Анчах пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнчен парӑм ӳссе пырать. Газовиксем саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Икӗ хутчен ҫут ҫанталӑк ырлӑхне пама чарасси пирки пӗлтернӗ. Енчен те СУОР парӑмӑн чылай пайне тӳлесе татсан хӑйсен йышӑнӑвне улӑштарма хатӗр. СУОРта ӗҫлекенсем пире телефонпа газпа тивӗҫтерекенсемпе пӗр чӗлхе тупма хӑтланнине пӗлтерчӗҫ. Парӑмшӑн газ сетьне туянма сӗннӗ, анчах «Газпром» пӗрлешӗвӗ унӑн хакне самай чакарнӑ. Халӗ ку ӗҫпе прокуратура тӗрӗслев ирттерет. Хула ҫыннисем вара ҫывӑх вӑхӑтра вӗри шыв пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Вавилкин, Семен Антонов.